Kum 2026, kum thar ni 1, January ni 1, lawmna ruoi chu Pathien Pa lo kawn kohranna tuhin ṭhe mek a nih a. Member kan tam naw a, a um sunhai chun kim takin, dam tlang takin ruoihai kan kil ve a nih. Sahai khawm a tam a, arsa, vawksa, a zeu vawngin an mi hei siem pek a, kan fatuhai khawm an siem thiem hle a nih. An nuom nana an awt dar tawl a nih a tuhin. A bum khawmin kan fak lem naw a. Upa Thuthlung ṭawngbau hni khat chauin zuk pawl inla. Tukum 2026 kum thar Christmas ei hmang mek, Christmas dam chu kum thar January ni 1 ei hmang mek a nih a. Tukum 2026 kum hma hin ieng tiangin am i hun le ni hai hmang i tum a le? Ka hun le ni thei tawpa Lalpa rawngbawl a. Lalpa rawngbawl. Mani in sin khawm ni sien, kohran sin khawm ni sien thei tawpa hma tieng pen ka tum a nih e. Aw, lawmum taluo. Tuhin hi lai tuolsung chairman Upa Lalzawnglien bau hni khat chau ama inthokin zuk hriet beisei ei ta. Tukum 2026 kum hin ieng tiangin am nang i mimal bika hin in program-a le hun i hmang tum deu dan hai? Hun hmang tum dan hi program keima vision, keima hmathlir dana chun thei tawpa kohran rawngbawl hi ka sie lal phawt a. Thei tawpin kohran rawngbawl ei ta. Chu khel tieng panga a chung bang khan mani sin a lut dingin, chung ding chun kan sungkuo bika ta ding chun kan in program dan deu a nih e. Aw le, lawmum tak zet. Le, ei upa nu Tlangremmawi Mawi, 2026 kum bul ei ṭan a nih a. Ieng tiangin am tukum hin plan i hang siem a le, i ruohman ve deu dan, i hun hmang tum deu dan? Ka hun hmang tum deu dan chu Pathien hmingin hang hril lang. Taksa rama khawm ni sien la, thlarau tieng pang khawm ni sien la. 2025 nekin, 2026 hi, 2005 nekin 2006-a, 2026 hi hma sawn lem ka tum tlat a nih. Aw le, taksa rama khawm ni sien la, thlarau rama khawm ni sien la. Aw, hma sawn pei ding ei nih. Ei upa nu, farnu Nemchin hi bau hni khat lekin hang pawl ve inla. Tukum ama phei chu mimal taka ta ding khawmin a taka khawm an lang zing a, a hlawtling bek bekin ka hriet a, Christmas khawm ni sien la, kum thar ruoi ei hang ṭhena a khawm hin ni sien la, a thaw hlawk a, iengkim a changtu chang hi a chang hlak a. Tukum 2026-a hin ieng tiangin am ei hun fe peia dingin plan hai ang ruohmanna i hang siem ve deu le, bau hni khat chauin i mi dawn thei ding am? Ka ruohman dana chun 2025 nekin 2026-a hin thei tawpa Lalpa rawngbawl a, hi kohran rama khawm ni sien la, biekin tung ding ding ei ni a. Thei tawpa kohrana hma lak a, biekin kum khat sunga tung ding ngei dingin ruohmanna ka siem. Ropui, ropui, lawmum e. Chuong zing lai chun hi lai Pathien Pa lo kawna ta dingin ka u Varmawi hi a ni el ta, upa tak hang ti ngei ei tih. Ama hi 2025 khan ama khawm a tum naw ram ram, Aizawl tlang hai ang dam, in at damin ama khawm hun hai hmang a nih a. Tukum 2026 hin ieng am ei tuok ding khawm ei hriet naw a, chu zing lai chun ieng tiangin am ama mimal takin buotsaina hai hi a nei ve, bau hni khat chauin mi hei dawn pek ve sien. Ni chu Pathien a mi ṭhuoi ang anga um pei ka tum. A mi siena hmun hmuna um el ding. Pathien a innghat tawp a ni el chu maw. Chu zing lai chun ei Sunday School naupang tieng hai khawm hang pawl ve ngei ta. Hi pek a um a nih a, tukum 2026 January ni 1 ei hmang ṭan a nih a. Tukum hin nikum nekin Sunday School hai ang hi fe regular hai in tum am aw, khawmpui fe hai ang dam in lungril a um am le? Chun khawmpui in lo fe a ni ni chun a pakhatna lak ngei dingin ṭhang hai in lak thei ding am le, in lak am? Aw le, lawmum. Tuhin Alex hang pawl ve nawk ei ta. Ieng am Sunday School 2026 kuma hin i khawmpui fe hai ang i tum am le? Aw. Chu chu taka chun a pakhatna la ngei dingin in buotsai am? Lawmum e. Aw le. Hi lai hin ama ṭhang loa inkhawm thei lo, hla sak thei lo kan ni a. Ama mimal taka khawm bau hni khat chauha a kam suok hang hriet ve ka nuom a. Felina, tukum 2026 hun sunga hin student hai khawm in la ni a. I inchukna tieng kawng khawm ni sien la, sakhuona thil khawm ni sien la, kohran bel tlat zing puma inchukna i fepui kha chu ka duthusam a nih a. Chu zing lai chun iengtin am nangma inchukna hin harsatna a siem ve che am le? Sakhuona inhmangna kawnga hai hin. Aw, an tak deu man le, aw, nu la hin dawn a nih a. Sikul fe zing pumin inkhawm hai hi ṭhul ding a ni, ṭhul naw ding a ni ti vel a nih. Ṭhul san pa lo e. Lawmum taluo. Nasa deuin student ni zing pum khawmin Pathien rawng hi ei bawl thei naw maw? Aw le, tul tieng ei vlog nawk ei ta. Aw, hi lai hin Sunday School student pakhat a lo um a. Jem a nih a. Sunday School khawmpui a inkhawm ṭhang ve, la ṭhang ve thei chi lo a nih a. Kum 2026-a hin Sunday School khawmpuia i insuksiekna ṭhang ve thei dingin in buotsai thei hmel am le nang? In buotsai thei ding maw? Lawm a va hei um de aw. Sunday School insuksieka khawm pakhatin member-a ei pung ve ding ni awm tak a na, lawmum tak zet a nih. Aw, chu lai zing chun hi lai hin nunghak Lalrinsang, Upa Thuthlung naunu ni ama hi. Tukum Sunday School 2026-a hin iengtin am ṭha deua kai i tum thei am, i tum ding am, ang ti ngei ti a. Chu zing lai chun khawmpui ei nei nawk ding a na, Sunday School khawmpuia hin fe ve thei dingin in buotsai thei ding am le? Aw, i lo inbuotsai khawm pakhatna la ngei thei dingin, lo inbuotsai dingin ditsakna ka hei inhlan che aw. Aw, tul tieng hai hei vlog nawk ei ta. Hi lai hin unaunu Elizabeth a um ve a. Tukum Christmas khawm ni sien la, kum thar khawm ni sien la, i hmang dan hi iengtin am, kum dang nekin an hawi am i ti, an hawi naw am i ti, bau hni khat chun mi dawn thei ding am aw? A ngai a, an hawi, kum dang nekin an hawi. Aw, chun Rohlupui bau hni khat chun hang dawn ve sien la. I nauhai tukum pahni laiin kum thar ni sien, Christmas ni sien an hmangpui naw che, hi taka hin kim lo riau a hrietna hai i nei am aw? I hmangin hawi tho am, iengtin am i hmang a le? Kim nawna nana chun, kim ang nek chun an hawi nawna chu um tho e. Na chu Pathien zarin kan umna hmun tho a. Damna hai changin kan hmang a, an ni khawm an thei ang tawk an lo hmang ve a. Inhawi kan ti ve tho e. A lawmum e. Chu zing lai chun khi lai hin ṭhalai hai kan hmu a, la hang pawl kim hi kan um khawp el a. Hi lai hmuna hin tlangval Lalmuanpuia Saidawnga tia kan ko a nih a, ama hi. Kohrana hin ama hin beiseina insang tak khawm kan nei a. Kohran hnarkaitu ni mek zing lai a nih a. Tukum Christmas i hmang hi, kum thar le Christmas i hmang hi. Aw, an dawntu khawm kei khawm ka zei naw a, ka thiem naw a. I hmangin hawi am, kum dang nekin i hlawkpui am, i hlawkpuiin i hriet am le? Maw. Bau hni khat chun i mi dawn thei ding am? Kum thar 2026 hi ieng tieng hin am inchuk laina kawng khawm ni sien la, inchuk lai hai la ni a. Chun kohran tieng khawm ni sien la, ieng tieng hin am hieng neka nasa, kum liem ta neka nasa a hmalak i tum am? A rem, a rem dan dan. Nunghak Daina bau hni khat chun mi hang dawn ve sien la. Tukum 2026 ka hin hi class 10 i lo in exam ve ding chu a ni el ta. Ieng am nasat, ieng angin am in buotsai ve a le, pass ngei dingin am in buotsai? Ka hriet naw. Thei tawp chu insuo naw ti nim ti ro. A fail ding, a fail ding. Awle, hi kum 2026 hun sunga fatua mi ṭhang pek an ni a, Christmas an thawk khan U Lina le Joy an ni a. Bau hni khat ve chau an mi dawn dingin an zawttu khawm ka thiem naw leiin zawna hang dawn ka ta. Joy, tukum 2025 Christmas le 2026 kum thar ruoi chu ei lo hei ṭhe chun ta, nangni zara hmei hnik tak tak haiin in mi hei siem pek a, mipui khawm in chunga hin ei lawm tak meu a nia. Mimal taka ieng am nang hang hril nuom hai ang i nei le? Aw, nei e. He, ruoi thei thaw a, Mizoram EPC a na, Bijoy khawm. Aw. Chu, u le le, ei pani mi hung sem a, a nik le a nik naw le khawm. Ei hung sem a, a thak le a thak naw le khawm. Iengkima ei sem a, nupi phak theina di ei sem a. Hi khawm ni. Aw, a lawmum taluo. Aw, hei U Lian a ni a, kan tual upa pawh a ni a. Kan indei lo vang hian Christmas nikhua te tucha hian kan hmang ṭhin a. Ei rawngbawl ṭhin pawh ni bik chuong lo, an dei lo vang hian kan hmang ṭhin a, ṭulna vang zawk a ni a. Enge tun kum hian Christmas le kum thar kan hman dana hian a lungawi thlak i ti em? Aw, lungawi thlak e, hei. Pathianin kan ṭhat vang le kan fel vang ni lovin min hmangaihna zar kan zo hi kan ti a. Tluang takin engmah buaina harsatna awm lovin 2025 kan zo a. Tuna vawiin 2026 January ni 1 ni a ni a. Pathian khawngaihna zara kumin patluang tak min hruai thlen zel ka beisei a ni. Aw, lawmum e. Tuhin Upa Zaikung, kan local secretary lo pawl veng kan tih. Kum 2026 hin iengtin am hmasawp nang i nei ve, kohran ta dingin am, am insunga ta ding hai damin. Tawite bau hni khat zuk hril pek ve la. Kum 2026 a hin chu hi hmabak hin ko ang reng khawp el a. Bikin bawl ding hai ang khawm ei ni a. Nasa nawk zuola inpek chu a ngai hin ka hriet a. Chun ṭawngṭaina hai khawm hi thlathlam lova nasa nawk zuola iengkima hin hma ei lak chu a ṭul le poimawn ka hriet e. Ya, kan lawm e aw. Ya, Kaliba hi ei la pawl met naw a. Zuk pawl ve ngei tih. Kan ṭhalai a ni a. Hi, kan PYD tieng pang khawma ṭhuoitu a ni a. Ama hi tlangval ṭha tak el, fit tak el a ni a. Le, nang kum 2026 hung tlung dinga hin iengtin am kohran ta dingin am, kohran ta ding am le insunga iengtin am hmalak hai i tum ve, ieng am hmasawp hai i nei ve? Tuna hun tawite. Kum 2026 a hin bikin bawl dam ei la tum ding a ni a. A hi hun a hin kohran mi hai khawm ni sien la, insel inhal lo a, inthuruol taka hma ei lak a ngai khawmin ka hriet tak zet a. Iengkima khawm ni sien la, ṭawngṭaina khawm ni sien la, thlathlam naw ngei ta. Kohran mi hai khawm ni sien la, inthuruolna khawm nei ṭhat khawm tum bawk ei ta, chu bawk chu kawng hril thei tawk naw rawh se. Ni raw se aw, kan lawm taluo e. Ei la thaw ngai lo thil a ni a, tu khan ei hei vlog ve a ni a. Ei thiem nawna ang angin mi lo pawm pek a, ngaithlatuhai khawmin mi lo hre thiem ding cheuin. Iengkima hin hmasawn ding ei ni a. Chu ruol ruol chun ei la thiem naw vieu a, a voi khatna ei khawm a ni leiin mi lo hrethiem dingin ka ngen cheu a, chun in lo en ve lo ni ni khawmin ne, fiemthu thawna ang meia mi lo ngai lova, comment section hai khawm min fui mawl mawl dingin ka hei ngen cheu a nih, kan lawm e.